Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pemangku adat, pemangku syarat yang saya hormati, para pengantar, para undangan yang insya Allah dimuliakan oleh Allah, kedua mempelai yang hari ini berbahagia. Kita doakan semoga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Amin. Kata nikah dari bahasa Arab. Hurufnya adalah nun, kaf, alif, dan ha. Apa maknanya buat kedua mempelai? Nunnya itu adalah nisyanus syabab, melupakan masa muda. Jadi, Ridwan, mappammula iya essoe tenniani tu kallolo Ridwana. Makkotoro Eka tenniani anak dara. Engka lima tanggung jawabna Ridwan lao ri benena. Pertama adalah makanan, anrena, abu mappalao. Tapi saya yakin ko wita tappani, insya Allah malessi mappalao iya. Betul apa tidak? Aja mutuli matinro ele, nasaba iyatu tinro ele mammanai ri lasa akasiasingnge. Yang kedua adalah pakaian. Tenniana tu ambo indo'na Eka sipato mellingangngi waju anakna. Tapi idi Ridwan mellingangngi waju beneta. Apalagi menurut pengalamanku iya, yasengnge bene, samanna seddi pede losso pede menre ongkoso'na makkunraiye.